Ассаламу алейкум, махкой. Добрый вечер, дорогие друзья, уважаемые подписчики и зрители канала. Буквально 2-3 дня назад в WhatsApp появилось аудиосообщение человека по имени Айса о том, что в городе Орёл умер чеченец. Он называет имя и фамилию погибшего, умершего, и говорит о том, что, к сожалению, не могут связаться с его родными, точно определить, из какого он села. И он просит в этом вопросе помощи. Я вот сначала это привожу информацию на русском языке, потому что очень много людей смотрят видео, те, которые не понимают чеченский язык. Хочу сказать, что вопрос этот решён. Вчера, я это видео записываю 21 октября 2018 года. Вчера вечером, 20 октября, когда получил это сообщение, я связался со своим товарищем в городе Орёл, юристом, адвокатом, уважаемым человеком Адамом Муртазовым. И Адам сказал, что родственников этого человека нашли, что произвели все необходимые процедуры, и тело покойного с сопровождением отправлено домой, в одно из сёл Шатойского района Чеченской Республики. Вопрос как бы этот решён. Я сейчас приведу это аудио. К сожалению, автор аудио, Айса, не сказал дату, когда он это аудио записывает, и это аудио будет гулять очень долго, и ему, соответственно, он оставил свой номер телефона, ему очень много будет звонить. Поэтому как бы я и записываю это видео для того, чтобы сообщить людям, своим подписчикам, что вопрос по этому аудио уже закрыт. Я сейчас приведу аудио этого человека, не в оригинале, немного в сокращённом варианте. В оригинале оно 1,5 минуты, я его сократил до 45 секунд. И дальше уже примерно то же самое скажу и продолжу на чеченском языке. Большое спасибо. ХӀара сообщение разослать еш, сан номер 8 909 999 95 35 ю. Сан цӀе Ӏийса ю. Орловский областехь нохчи ву велла. Дудаев Зайнди Алаудинович, 55-го года рождения. Стаг кхелхина аьлла, цуьнан бераш безаш хьал дара. Кхана со тховса дӀакхочур ву Орёлера с Москвы. Кхана Дала мукъалахь цига моргера маьждиге хьавена лийча а вина кечйийр ву. Цунна да валахь, сообщение дӀасаьӀча, гӀуллакх дора аса. Цунна да ваьлча, тхайн хуьлучохь гӀо-накъосталла гӀо дийр дара. Вежарий, ас ма-аллара, селхана оцу Адамига ас телефон тоьхча, цо элира, оцу цуьнан гергара нах карийна бу, цаьрца зене а девлла, массо а хӀумане хьовса а хьовсина, и стаг лийча а вина, цунна дан деза долу ша долу гӀуллакх дан а дина, новкъа ваьккхина, уже дӀавахийтина шаьш аьлла цӀа. ТӀаккха цо и аьлча, хӀинца и гӀуллакх чекхдаьлла ду-кх аьлла, ас кхин цунах видеош йохуш шайн бакъдерг хӀума ца лелийра, но хӀинца юха-юха, юха-юха наха хьакхоьхьуьйтуш ю-кх соьга и сообщение, дӀасакхуьйсуш ю и орца Дала бохуш. ТӀаккха оцу юха хӀинца тахана оцу Ӏийсага шега дӀатуьйу ас хӀинца. Оцу Ӏийсага дӀатоьхча, шега телефон ца тухуш, стаг висина вац хаза, нехан санна чӀогӀа массо а регионашера, заграницера, массо а агӀор хьаетташ нах ша тахана телефон охьайилла йиш хилла вац, оццул нах орцах бойла ду. Ахча даийта бохуш, счёт хьаяийта. Иштта счёт хьало шаьш ахча доуьйтур ду, накъосталла дийр ду шаьш, дакъа лоцур ду бохуша, дукха меттигашера. Цо нис ах аьлча санна российский регионаш перечислить йи цо, Европа йийца цо, дукха меттигашера нах орцах бойлуш, иштта связи бойла боху хӀокху цӀера. ТӀаккха Делан къинхетам шайна иштта гӀо оьшуш дац, и гӀуллакх цуьнан уже дӀадирзина ду, Орёлехь хаза нехан санна яхь йолуш нах бу, цигахь орцах а бойла, нохчий а, гӀалгӀай а оцу хӀуманна орцах а бойла, вовшах а кхетта цара, ша долу оьшуш долу гӀуллакх дина. ХӀокху Ӏийсас бакъдерг дича, къаьсттина и Адам вийца, дукха хӀума, дукха долу хӀума Адам шена тӀелаьцна, элира цо. ТӀаккха и шаьш чӀогӀа лоруш стаг а ву, и шайн вацахь цигахь йиш яцара, дукха нахана гӀо дина ву аьлла, чӀогӀа баркалла элира цо бакъдерг дича. Дела реза хуьйла Адамина а, массарна а оцу хӀуманна дакъа мел лаьцначарна. Иштта и гӀуллакх дӀадирзина боху шуна. Оцуьнан гергара нах кайна баха, и стаг шен цӀа веана баха, цӀа дӀахьажийна баха, хӀинца тахана цӀа кхаьчна хила декхар ду-кх и. Дала гечдойла цунна, вирзина меттиг а Дала декъалйойла, цуьнан дакъа мел кхочуш болчарна а, цуьнан цӀерачарна а Дала ийман, собар лойла. Кхин цхьа хӀума эр дара, и Ӏийса гӀеххьачул ша цецваьлла ву, ша оцунна и муьлха число ду ца аьлла ша, цундела хӀинца и оцунна ойла ца йина ша бохуш вара и. Ас цуьнга ала а элира, масийтта бутт баьлча а, шо даьлча а, ши шо даьлча а хьоьга наха телефонаш еттар ю хьуна схьагарехь. Юха-юха иштта наха цхьа шайна ца хааре терра, хӀинца йина ю моьттуш, дӀасакхуьссу и сообщение, тӀаккха хьоьга дукха наха телефонаш еттар ю хьуна хӀокхул тӀаьхьа аьлла, аьлла ас цуьнга. Цундела нахе а боху, аша иштта цхьа хӀума дӀаязъеш хилча, я авари хилла, я стаг валар нисделла, я цхьа сиха цхьа хӀума долуш, я цхьа мухха а, цхьа хӀинца происшествие олу-кх вай оцу хӀуманах, иштта цхьа хӀума хилча, аша аудио хуьлу, видео хуьлу дӀаязъеш хенахь, уггар хьалха хӀун число ду, число, год, и хилла долу меттиг алахьара аша. ТӀаккха шайца цхьана кепара связаться дан, я цхьа адрес, я телефон, я электронный адрес, мухха а цхьа и тӀаьхьадаьлла цунна бух карор болуш хӀума алахьара аша аьлла. Иштта чӀогӀа дехар хир дара, хӀунда аьлча хӀокху чохь иштта хӀума цкъа дӀаязйинчул тӀаьхьа наха и дӀасахьаьжча, нагахь санна и муьлха маца хилла аьлла а дацахь, и мичахь хилла аьлла а дацахь, нисло хӀокху чохь иштта хӀумаш, нах чӀогӀа сингаттамехь хуьлу оцу хӀуманна са а гатдеш, гӀо дан а лууш, и мичахь и гӀо дан деза а ца хууш тӀаккха, нах дӀаса а кхоьхьу, и хӀума сингаттамехь хуьлу-кх и. Цундела аша иштта хӀума дӀаязъеш хилча, обязательно число, место, где это произошло, и какой-нибудь контакт, по которому можно узнать дальнейшие подробности. Иштта и кхо-кхаа хӀуманна тидам бахьара аша аьлла, и дехар хир дара-кх. Юха а оцу дӀаваьлла волчу стеган гергарчарна а Дала ийман, собар лойла, Дала декъал войла иза. Оцу хӀуманна дакъа мел лаьцначарна а, оцу Орёлехь Ӏаш болу оцу Адамина а, оцу Ӏийсана а, массо а церан накъосташна а, нохчашна, гӀалгӀашна а, массарна Дела реза а хуьлда. Дала иштта вовшийн орца довла а, вовшийн накъосталла дан а, ницкъ а, хьекъал а лойла вай массарна.